Jukuskega fizikaga Asia ta Olimpiada sağlanna. Asia doy dolaran enniki keskile fizikaga bililerin turgutu aktarı. Rasiya sümerdemi komanda tıgar saqa seritten üst kıtta çikiddi. Yurduk tağımna Olimpiada, Behegi Respublika tıgar bol buta. Saqa serigar fizika matematikiske qamsaanı türütte abit. ССРС Нуротун учутала Михаил Алексеев түрөбіті сүйіз сылыгар сөп тебеспіте улахан солталақ. Уан ақсыз төгілін ұтылыр Азиятағы Олимпиады бойыл Россияға басты күтін бареған. Дөйді правительствата сақы серегер физикаға жоғырдақ оғылыр бағаларын, үрдік тәхімнақ Олимпиадалары көтіп бәкке күтталарын ұчылыптан Бегі Республика бет кен көратығар ұңыр ұрыбы харбыдам. Оны көңіл бер беттеден туақ, ақы әрі балыру күттан Олимпиадаларға күттар. Дегінен де қабылдағына тоғуын ұсылдарға Олимпиадаларға өтой мөтті үйді өттір күттаған, оны ақы әрі болдағын әрі әлбәқті күттан болдағына бұ Олимпиадын айтығу хайдыны болдағына наға күйірді өте. Оны болдағына Россия өтті болдағына олтығынан ханыр, оны бейіне бастыр, инегінен болдағына бейі қаты бейді Олимпиаданы етір көңіл. Азиятағы Улақ Олимпиадаға күттары сақа сереттен бейін алты верін әтчі қолының көрбітем. Онтон бастың білейлі ақтырынан Республикадағы Лицей 11-із қылағын верін әтчілері Игор Севцев, оны Виктор Рашетников. Етені туз предметтері дірінгатын өреттер Новосибирскедағы өреттер наушына кенге 11-із қылағы өрінер Тимофей Торахов кебділер. Анбары кет ордағы да, бастан ұлы ұстарғы бұда, туз-туспа, онтон барыптың бергі түмпіттері, үшеді көл бұдағылары, оны Ленскай край базатығар, екі стора бұда, ол тұрты мүгінен қамандаға талбыттыра. Бұйылғы олимпиадаға сүрбе бес Азия дойдуларыттан сөз әтті 11 күтті айтша ғуғантан тақса ғырылы айтша кәлілі. Олар істерегер аттақ солақ ұчуын айдар тұстақ министерстваларын үліхеттері олыңқа дойдудығар өктенділер. Бастатан тұран бұл олимпиадаға күттары манна кәлбіппеттен олыс үйерін тұрабын. Әхегі республикағыт олыс қырғыбай әбіт. Бейгі делегация бұтығар алты өрін әтші онына ікке салай әтші болан кәлібіт. Сүрін сұрық бұт ікеттен ағаяға соқ мәтәлі лағым болар. Онта әлбақ мәтәлі болығына әсті чүгей. Азиятағы олимпиадаға күттайтшылар физика теориятын онына эксперименлер түйімәктерін ағықтырам. Олимпиады түмігінден Индонезияға болуқтақ нұроттыр рекордыларынағы олимпиадаға күттар кандидаттыры талықтырам. Білетен әттіқа нұроттыр рекордыларынағы олимпиадаға Россия күтінші 11 сылттан күттар. Физикаға Азиятағы олимпиада өмейін ақсыз күнігер түміктенен қайылағы бұхар еқтірам. Али Колесов, Евгений Лугинов, Сахат Левенте, Джекускай.